Mga pangenot na barata. Sarong pampublikong eskwelahan sa Calabanga, nakaresibinin bomb threat. Apat irido sa duwang magkasway na diskwido sa Albayasin, Camarines Sur. Mandatoryong insolasyon in mga CCTV sa mga business establishment as iniba pang porsyon sa Banwalin, Kamalig, Pigbusol. Comelec magamit in bagong voting machines para sa 2025 elections. Mga empleyado kan gobyerno na 10 taon na sa serbisyo, may 10-point advantage sa civil service examination. Asin, 19 anyos na babae na may pigmamating helang, nagpapabakal ng mga pulseras para sa iyang pagpapabulong. Maray na hapon, Huwebes, Pebrero 22, taong 2024. Uninaan mga baretang tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, klase sa sarong pampublikong eskwelahan sa Calabanga, Camarines Sur para mientras na sinuspindir makalis na makaresibi subuot ng bomb threat. Investigasyon kan otoridad nagpapadagos. Si Danica Garcia sa detalye. Ikinahandal kan sarong pampublikong eskwelahan sa Calabanga, Camarines Sur ang naresibing bomb threat na pigpadara sa indang Facebook page pasado alas 11 nin banggi ka nakaaging Lunes, Pebrero 19. Base sa chat, may tulo subuot na bombang ikinaag ang nagkapirang outsider sa building kan senior high school. May saro man na ikinaag sa CR, asin sarong bomba man subuot ang ikinaag sa covered court. Ang nasambit na mensahe, tulos man na ipinaabot sa kaaraman kan otoridad asin dahilan para isuspindi ang klase kinaagahan. Sigun kay Police Staff Sergeant Arjenwell Sadja kan Calabanga MPS, tulos sindang nagkondusir nin operasyon katuwang ang iba pang opisina nga ni maberipikar ang nasambit na sumbong. Nagkandak po ng interview po sa security guard, initial investigation, tapos nagkandak po ng search sa bilog na campus, asin sa palibot pa po, and then may man po na heading na any unusual na things or bag na winalat man lang ngaya or any devices na pwedeng possible na maging reason. And then po, saka po pagkatapos kayan, tig-review na po si CCTV. Po naman sa information na nakuha, ng February 19, tig-review po ito hanggang po kinaagahan ng 20. Dugang pa niya, pigtitrace naman kan personahes kan Regional Anti-Cybercrime Unit ang persona na nagpadara kan bomb threat nga niini ang mapanimbag. Managot na po dyan, ma'am. Dahil po pwedeng i-disclose kung sisay po sinagtaw ng information sa under investigation pa po hanggang ngunyan. And then, ang ginibula po kang station is nagkandak ng initial investigation duman sa area and take forward po sa RACO, sa yung regional cybercrime group po. So kasi po manungod na po sa online na po kaya ito. So sa ngunyan po ang PNP Calabanga padagos man po ginaray sa pag-investigar po manungod po sa bagay na yun and katabang na po dyan ang RACO. And kung sakali man po na madakop man po or may ma-identify na tao na invento sa sinabi nga ni pong threat na NAO, mahahampang niya itong kasong violations of Presidential Decree number 1727 po or otherwise known as false information or making any threat concerning po bombs or any harmful. Kan nakaaging Miyerkules, balik na sa normal ang klase kan mga estudyante sa nasambit na eskwelahan. Katakod ka ini, mas pinaigot man kan Calabanga MPS an sa indang police visibility urog na sa mga pigtatawong lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Driver asin pahinante nin sarong delivery truck irido sa diskwido sa Albay mantang duwang man an irido sa banggaan nin motorsiklo asin pampasaherong jeep sa Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Sa videong ini, mahiling ang nakatiulog na delivery truck sa gilid tilampo sakop kan purok sa isityo Kapulak, Barangay Maunon, Ligaw City, pasado alas 11 nin aga kan nakaaging Martes. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Francisco Matusinos, ang Deputy Chief Investigator kan Ligaw City Police Station, gikan Barangay Katburawan, Ligaw City, pasiring kuta sa banwaan in Piuduran ang delivery truck. Ngani mag-pick upan in dugang ng mga pangargang sira. Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, nagmalfunction ang makina kan bihikulo hasta ini ang madiskwido. Base po sa
pagsisiyasat ng kasamaan ko dito, di umano, ang sasakyan nagkaroon ng malfunction habang papataas. Ngayon, dahil sa sira ng sasakyan, umatras po siya more or less 7 meters away. Tapos nagkaroon ng nagpapag-malfunction, na lose control, na-hit niya mamasukuan steering wheel dun sa mga barricade. Tapos so happy na bumaba siya na parang na-slide. Yun, tumagilid yung sasakyan, nagkaroon ng medyo malaking pinsala. Binisto ang 52 anyos na driver na si Roger Cervantes Imindones, na residente kan Barangay Enroque Bulansor, Sugon, na nagsapo nin minor injuries. Siring manan saro kaining pahinante. Kung mga pulis dito sa Ligaw through social media, paulit-ulit hindi kami nagsasawang magpaalala sa ating mga kababayan, especially sa mga mahal nating mga drivers, na kung hindi po kayo pamilyar sa isang bagay, sa isang lugar, mag-drive lang po kayong nang naaayon. Kasi po, gaya ng sinabi ko ma'am, kung hindi po pamilyar sa iyo ang way na from Ligaw to heading towards the direction ng Pulilan, medyo po delikado dyan ma'am, kasi mostly ang sasakal sa ko dyan is zigzag, blind curve. Sa Libmanan, Camarines Sur, irido man ang driver asin backride kan sarong motorsiklo, makalihis na makasalpok sa inutan kaining jeep, pasado alas 8 nin aga sa tinampong sakop kan Barangay Aslong. Binisto ang driver kan motorsiklo na si Wilson Faustino I. Basbas, 27 anyos, asin ang backride kaining si Maria Valerie Aldamo I. Evangelista, 24 anyos, parehong residente kan Barangay Pandan, Kabusaw, Camarines Sur. Mantang binisto man ang 47 anyos na driver kan jeep na si Rodolfo Sia Jr. Ireli. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Juan Batulina, ang spokesperson kan Libmanan Municipal Police Station, huli sa magapuasin mabaybay na tinampo, na slide ang motorsiklo ni Da Faustino. Tiyempo napapagilid man ang nasusundan ka ining jeep nga ni mag-pick up nin pasahero, rason kan pagkakasalpok digdi kan motorsiklo. Bali po itong motorcycle at jeepney, pareho po sila ng direksyon papuntang galing ng Libmanan papunta ng Sipokot. Nangyari lang po na nag-alangan yung motorsiklo dahil halos magkasunodan sila at nag-alangan doon sa medyo mabuhangin na porsyon ng kalsada, kaya naglihis ng direksyon papunta ng gilid yung motor. At nagkataon din naman, napapunta din ng gilid yung jeep para mag-pick up ng pasahero. Nagkataon na naalangan siya, kaya nag-slide yung motorsiklo. Kaya nagkaroon po ng less serious, mga minor injuries po yung driver ng motorsiklo at yung backrider po. Tulos man na ipigdara sa Libmanan District Hospital ang mga biktima na nagsapo nin minor injuries. Nagkaareglo naman ang biktima asin ang driver kan jeep. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. COMELEC marenta subuot nin mga bagong voting machines para sa national and local elections sa masunod na taon. Nagbabalik si May Arango. Riribayan na kan Commission on Elections ang sa indang mga lumang vote counting machines o VCM na nagkapirang pirilian naman na nagamit. Ini ang pigbiklad ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kasabay kan sa iyang pagbisita sa rehiyon ngunya na semana. Sigung kay Garcia, bagong teknolohiya na ang sa indang gagamiton para sa 2025 polls. Katunayan sabi niya, inimbulan ang pinakadipisil sa inda, huli ta kinakaipuan kang komisyon na makapili na nin election machine contractor antes matapos ang bulan nin Marso. Kung sa inan Miro Systems Company hali sa South Korea, ang sulamenteng bidder kang komisyon para sa 18.827 bilyong kontrata para sa 2025 automated election system. Ngunya na semana, maaaraman kung nakapasar sa poll body ang Miro. Hindi lamang po kasi makina ang i-award ng COMELEC at ang crucial na date bago matapos ang March, dapat nakapag-award na ang COMELEC. Kung hindi natin magagawa makapag-award patungkol sa makina na gagamitin, hindi tayo makakapag-automate ng eleksyon ng 2025. Paglilinaw ni Garcia, rerentahan sa namaninda ang mga makina. In kaso mako akang Miro ang deal, 110,000 automated counting machines ang sa indang kaipohan na maisupply. Hindi magandang strategy yung binibili natin ng makina sapagkat una, warehouse mo yan. Number 2, ina-upgrade mo yan. Number 3, mini-maintain mo yan. Mas mahal pa lahat. Pag sinumatotal nyo, magagastos sa tatlong aspeto na yon kung kayo ay bumili ng makina. So, ang strategy dapat nag-release lang tayo. Kumpara sa lumang VCM kan Smartmatic,
Dako subot na magiging features ang bagong makina. Apwera sa bagong VCMs, ang kontratista manan masupply ka mga balota as iniba pang gagamiton sa burtohan. In-enhance natin ang ating makina this time. Una, meron kayong makikita doon na 13-inch screen. Yan yung kalaki ng screen. Dahil pagpasok nyo ng balota nyo, makikita nyo ang picture image ng balota nyo back and forth nang hindi nakikita ng lahat ng nasa tabi nyo. Ang bilis niya is 200 millimeters per second. Yung dinemo sa amin, mga 290 nga millimeters per second. Dati, 70 millimeters per second na. May automatic correction siya. Kahit mali ang pagkakapasok mo, i-correct niya automatically ng makina. At pagkatapos, dalawa ang features niya, touchscreen at saka direct recording electronics at saka yung OMR, yung sineshake. Marurumduman, huring ginamit ang lumang VCMs kang May 2022 general elections. Taong 2010 man kang primerong magkaigwanin automated elections sa nasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Mandatoryong instalasyon ng mga CCTV sa mga establishmento di negosyo asin iba pang pigtatawong lugar sa banwaan kan kamalig, pigbusol kan lokal na gobyerno, an obheto kan lakdang. Aramon sa report ni May Arango. Aprobado na kan sangguniang bayang kang kamalig. Asin pirmado na ni Kamalig Mayor Caloy Baldo ang Municipal Ordinance No. 51 Series of 2024. Para sa pagkakaigwan ng mga CCTV sa mga establishmento di negosyo, pampubliko asin mga delikadong lugar sa banwaan. Sigun sa tagapagtaram kang LGU Kamalig na si Tim Lawrence Florese, magiging mandatoryo na ang pagkaag ni CCTV. Kung sa inobheto kang ordinansa na masigurong ligtasan sa indang mga namamanuaan, laban sa mga kawatan asin iba pang insidente na pwede sila magbutwa sa indang banwaan. Although manageable ang status kang crime digdi sa Kamalig as per record from the Kamalig Municipal Police Station to sustain the promotion of public safety and peace and order kang banwa. Saro sa mga madadalaga ng kang ordinansa, installed sa Kamalig Public Market, hulit ang mandatoryo, obligado na sindang magbugtak ng CCTV. Para kay Marciano Volante Jr. na halos 24 taon ng paratyenda asin may pwesto digdi, magayon ining lakdang kontra kriminalidad. Katunayan sabi niya, maski mayo pa nasambit na ordinansa, igwa na siyang pigbugtak na CCTV sa iyang pwesto. Gusto ko din sana na meron din silang ikakabit na maliban sa amin for every establishment, dapat meron din sila nasa labas para protection na din sa amin on our part. Kasi paggabi po dito, may hindi naman talaga totally na nagagwardiyan siya ng caretaker ng market. Si Geraldine pigahalat niya na sa nadaan pag-abot kan sa iyang pig-order na CCTV para sa iyang pwesto. So okay nga na may para, 'di ba, kung halimbawa may mga aberya, makikita natin kung ano kung sino yung may gawa. Para sa parabakal na si Daisy, magayon inilakdang kan sa indang LGU. Hulit mas nagiging ligtas ang sa indang pagsaod. Maganda siyang lagyan ng CCTV para ning yung mga maging awareness sa mga mga kawatan. Tulungal daw poon sa implementasyon kang ordinansa, kinakaipuhan ng makapagugtak ng CCTV kan mga madadalaga ng pakaini. Ang sisay man na magbalgar sa ordinansa, papagmultahon ng 2,500 pesos o pagkakansila kang business permit. Ang end goal man lang po kaya digdi ni Mayor Caloy Baldo is mabawasan pa ang mga krimen, and the installation of CCTVs once they become operational, duwang purpose po ini. Number 1, to deter the crimes, and number 2, to be a system of reference para ma-review kung ano man po ang nag-transpire during an incident. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Mga empleyado kan gobyerno na 10 taon na sa serbisyo, may 10-point advantage sa civil service examination. 19 anyos na babae na may pigmamating helang, nagpapabakal ng mga pulseras para sa iyang pagpapabulong. Yan na siniba pa ang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sabiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Mga empleyado kan gobyerno na 10 taon na sa serbisyo, may dugang na 10 puntos para sa Civil Service Examination. Si Nomer Corporal sa detalye. Dakulang bagay para sa 33 anyos sa si Joey Jason Retumban Candaragalbay ang pagkakapasar niya sa Career Service Examination o CSE. Ninulita ini ang naging liabi niya nga ni makapagtrabaho sa gobyerno. Istorya niya, college siya ka maipasar niya ang eksaminasyon. Asin niyan 5 taon na siyang public servant. Nag-start ako sa government agency na pagtatrabahoan ko ngayon niya, poon pa kan 2019. Pero nag-start ako, may eligibility naman ako na dati. Kaya kumbaga sa mga kaibanan ko, medyo na nadidipisilan man sa iba talaga mga contractual na wala talagang eligibility. Mga dako lang tabang ini na mapasa po ini kang civil service na project po nindang ini. An 26 anyos sa si Melay Abuela kang Claveria, Masbate. 3 taon ng contractual employee sa sindang munisipyo. Sa kamauotan na mapermanente sa trabaho, 2 beses na da siyang nag-take kan CSE. Alagad na ipigpapalad na makapasar. Naka-exam na ako twice na. Yung nung college pa ako, 4th year college, pero dahil man nakalaog. Tapos nung pangalawa ko, nag-exam ako, digdi na, nagatrabaho na ako sa yung pa-exam ng LGU sa mga employee na hindi pa nakakakuha ki eligibility. Nga ni maging eligible, kinakaipuan na umabot sa 80% ang grado kang examini sa CSE, alagad para sa mga job orders, contract of service, contractual, first level civil service eligibility, asin coterminous employees na 10 taon nang nagtatrabaho sa gobyerno. May magayon na bareta ang komisyon. Sigun kay CSE Chairperson Attorney Carlo Nograles, ang sisay man na government employee na 10 taon na sa serbisyo na matik ang CSE, unentitled na ng 10% preferential rating o 10 points advantage. Maut sabiyon, in kaso 70% sa nang mako ang grado kang government employees, otomatiko nang may dugang siyang 10 puntos na matotal sa 80% passing rate. Acknowledge naman namin na 10 years in service, biro mo yun, halos memorize na nila yung buong sistema, memorize na nila lahat ng procedures, kanya lamang hindi makapasa.
So we give due credit dun sa experience nila by adding plus at most plus 10 points sa kanilang ano. Because we also understand na hindi ganun kadali pumasa sa civil service exams. Ang nasambit na pulisiya ang nasa lindong kang CSE Resolution number 2301123 o Guidelines on the Grant of Career Service Eligibility Preference Rating na epektibo na sa March 3, 2024 Career Service Examination. Hindi yan plus 10 agad ha. Hindi ibig sabihin na 75 ka, gagawin ka namin 85 kasi ika-cut off ka namin sa 80. Basta i-adjust namin ang grade mo to 80. Ang kailangan lang is naka-reach ka ng at least 70. Laom kang komisyon na sa tabang kang bagong pulisiya, dakul ng Bicolano ang mapepermanente sa trabaho sa gobyerno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Libreng sakay para sa mga estudyante kan Barangay Mabolo, Naga City, pig-uprisir para sa subuot seguridad kan mga estudyante sa nasambit na barangay. Si Antoinette Banta sa detalye. May shuttle service ng magagamit ang high school students kan Barangay Mabolo, Naga City. Ang shuttle service na ini, libreng masundo sa mga estudyante poon alas 6 ning Banggi hasta alas 9:30 ning Banggi. Bukas ini para sa mga estudyante kan Mabolo National High School, Tinago National High School, Libuton as in USI High School. Sigun kay punong Barangay Noel Constantino, ang nasambit na libreng serbisyo, lakdang subuot kan barangay laban sa naglalangkaw na bilang kan mga piglulugosan sa saindang syudad. Apwera sa seguridad kan mga estudyante. Sigun kay Constantino, dakulang katipidan ini sa mga nagpapaadal na magurang. Dakul pong mga magurang na nagpapasalamat sa Ginibumi kasi nakakatabang na nga ni sa inda asin na sa seguridad kan sa indang mga agi sa pag-ulit ning Banggi. Kampanti na ang isip ninda na safe ang aki ninda pag uli ning Banggi. Ang nasambitan na shuttle service, ang dating service truck kan barangay na pigagamit kan barangay sa mga oras nin emerhensya asin iba pang aktibidad. Alagad huli tabihira man subot ini gamiton, naisip na sa nanindang gamiton ini bilang service kan sa indang mga estudyante. Ito po dati ang service truck may po ginagamit lang sa mga swimming, sa pigyosorobli, sa may mga kasalan, sa gadahan, arag lang po kayo si dating service niya. Kaya pigmarahimi po na mas dakol ang makinabang sa muyang service truck. Kaya gibumi po ining shuttle service kang mga estudyante. Sa 27 barangay kan Naga City, sulamenteng ang Barangay Mabolo ang may siring pasanang inisyatibo. Katakod kay ni, laom kan opisyal na lugod maging inspirasyonan sa indang espersos kan pagtaraid barangay, nganing maprotehiran ang naganyos. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta, Bicol University Intern. 19 anyos na babayi sa Legazpi City na may pigmamating helang, nagigibo asin nagpapabakal nin porselas para pandugang sa saiyang pagpapabulong. Si Rose Espinas sa detalye. Ang mga bracelet na iniyan patunay kung gurano kadeterminado ang 19 anyos na si Trisha Arena kan sitio Tico-Tico, Poro 4, Taysan, Legazpi City na madugtungan pa ang sa iyang buhay. Sa ibong kan sa iyang nanluluyang hawak, pigpipirit niyang magkaigwanin income nga ni makatabang pinansyal para sa iyang pagpapabulong. Taong 2018 kaya kan madiagnose siyang may lupus. Huli kan nasambit na helang, maginan sa iyang kidney ang apektado naman. Aminado na kung minsan siya man pinanluluyahan na. Alagad sa pag-ibonin bracelet, nadudugangan daaan sa iyang paglaom na mabubuhay. Mahirap kasi may mga gusto po akong gawin na hindi ko magawa. Palagi ako napapagod agad sa palaging mga masasakit yung mga ko po, mga katawan. Kanakaaging si Mana kan puunan niya ang pag-ibo nin mga bracelet. Siya mismo ang nagdedesenyo kan mga ini. Mantang an sa iya man ina ang nakatokang mag-post ka ini sa social media na nabibenta ninda nin 25 pesos ang kada pidaso.
Hello po. Kung gusto po niyo bumili ng bracelet, ano lang po kayo. Mag-message lang po kayo sa akin. At saka pwede po kayo magpa-costume ng bracelet po. Para kay Nanay Lizelle, makulog sa buot na nahihiling niyang nadidipisilan si Trisha. Haros magumos mandaan sa iyang puso, tuyong minaabot sinda sa punto na kaipuhan nindang tipidon ang bulong ni Trisha huli kan labing pagtios. Sa 5 taon kaya na pagpapadialysis ni Trisha, dainadaan ninda aram kung sa insinda makuang panggastos. Po, siyempre po punayaling ko makulog. Minsan di ko napigilin. Iyo po ta. Siyempre, sa ira ko. Niyawasan ako sa tindahan. Tapos, minsan maapos siya. Ngayon, mama, gusto kong pagkain. Araw ka. Ano araw ka to? Kung kaya ko, pigbabakan ko. Pagkusog mo magpambot niya. Iyo po, sabi ko niya, ate, sige lang. Basta sabi ko, mararay ka pa. Wala, pasensya pa. Ako gusto ko sana may makatabang kang pang-maintenance niya. Tayo masana baga po. Daw, anong sabihin ito, magapat man talaga. Katakod kay ni, hagad ni Nanay Lizelle na may makatabang sa inda para sa medikasyon ni Trisha. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas. Para sa mga mauwot na magpaabot ng tabang kay Trisha, bukas ang sa indang GCash number. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!